Hernán Lorenzo. Man, man kinch'ob' chak si xinb'ij are' pero man kinch'ob' chak su kay. Su kay Hernán Lorenzo kinakuyo. Utz maltyox. Utz kto' ri' e k'o qachalal kilom chik we tijonik xa are are chi' kojtzalaj chi jumul che rilik pacha' b'i ksach kan chqe xa rumal che are qakoj ronojel q'ij. Utz chab'ij. K'oto chi'aj xab'ano es que xinta' ta b'i k'ot más u señal nun teléfono. Ah, xinb'ij suche qb'ij che k'o keb' uwach le k'ex b'i'aj. Are chi' qb'ij k'ex b'i'aj tajin kojch'aw pwi' pronombres personales. Xa are qb'ij che keb' uwach k'o pa kitukelal, ke'oksax pa kitukel y xuquje' ke'oksax pa b'anoj, xojcha'. Jas ri'? Wene Beatriz k'ujuto'loq. Ware' tnam xitzjon ru' le le echb'i'aj are taj chi rech vocal y are consonantes are taj. Man are taj ri' ri k'ex b'i'aj are ri pronombres posesivos. Ah, ya. Je', ahora, we jun chik pronombres personales. Pero kub'ij pa kaxlan tzij che k'o pronombres independientes, k'o pronombres dependientes. Pronombres personales independientes y k'o pronombres personales dependientes. Xuquje' kub'ij che k'o oxib' ucomponentes, k'o jun primera persona, jun segunda, jun tercera persona, pa singular xuquje' pa plural kcha'. Weri' xuquje' xqil pa le echb'i'aj, e k'o le primera, segunda y tercera persona xqilo are chi' xqb'ij nutat, atat, utat. Xeqilo? K'o primera, k'o segunda y k'o tercera. Ahora, qb'ij suche kuya'o keqkoj pa kitukel y suche qb'ij che keqkoj pa jun b'anoj, o sea, jun verbo. Ay, ay. Bueno, kinb'ij. Utz kinb'ijin. Ajtij Lorenza. Utz chab'ij. Are k'u ne la' ri tzij kb'ixik pacha' kub'ij chi ri' keb' uwach ukojik kcha' te pa kitukelal xuquje' pa jun b'anoj. Are k'u la' ri kinb'ij in como la' kub'ij chi ri' pronombres. Are ne kub'ij le in, at, are' kojcha' che primera persona. Are k'u la' che rech ri singular kojcha' le. Y konche kub'ij qaqkoj jun pa jun b'anoj kcha' are k'u la' ri qaqb'ij kinwa'ik. Por ejemplo, kinwa'ik, o sea que yo como. Kcha' ne ri tzij ri' pero kinb'ij taj in, sino kub'ij la qaqnuk' b'i ruk' le jun le jun b'anoj wa'ik y qaqb'ij kinwa'ik, katwa'ik, kwa'ik kojcha' le. Kinchomaj in pacha' jela' kuto kinwil in. Jeri' Juan, utz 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 xab'an che uch'ob'ik riij. Jeri' waral are chi' qb'ij keqya keqb'an ukojik pa kitukel keqil le pronombres personales kitukel are le ya xeqb'ij. Qb'ij in, chiribe kub'ij k'ex b'i'aj pa kitukelal pronombres personales independientes. Son los pronombres que se escriben separados del verbo, separados del verbo, funcionan como estativos, ya no como bajo un verbo taj keb'e sino rachil, jun estativo, cha suri jun estativo, ya keqilo. Cuando se forman sobre la base de un sustantivo, adjetivo posicional, específicamente los que indican lugar y existencia. Entonces, ya keqilo, wiki koksax wichi. We pronombres personales, are weribe. Wikqilo, xa o xib le k'o nab'e, primera, in. Segunda, at o la. Tercera, are. E plural, singulares, kchachi pakitukelal. Rumal la' kuya'o qkojo in, kinb'ij, in ajtij, at ajtij, lal ajtij, are ajtij, kuya'o qkojo pakitukelal. Y kub'ij separados del verbo. O sea, como regla chanim es que we qkoj le in, at, are, ut. Xaq jeri' xu ri' ritzij, wene kelo chi' ritzij kub'ij tat Gustavo pa ri jun miércoles kanoq. Are chi' xuto suche jun kuk'am b'i tz'ut y suche jun kuk'am ta b'i tz'ut kcha' are'. Anchi' kujtz'ib'an chrij le tzij are'. K'o jun are' k'o glotal che y k'o jun are' kuk'am b'i glotal. Entonces xinya' ub'ixik che are chi' pronombre personal, o sea, tercera persona, weribe, que es él o ella, weri' kuk'am b'i tz'ut. We chrij weri' tajin kujch'aw wi, kuk'am b'i tz'ut. We man chrij le segunda, le tercera persona kujch'aw wi, man kuk'am ta b'i le tz'ut. Wene kinq'alajsaj kanoq ruk' chech tat Gustavo, are wa' ri pregunta xub'an pa ri pa le jun miércoles kanoq. Entonces, are chi' qb'ij are wa' in, are wa' ri primera persona. At, segunda persona. O la, xuquje' segunda persona. K'o qawinaq kesachik are chi' kkiya jun tijonik, le la kkiya kanoq chuxe' le are', k'ate' ri' k'isb'al re kkib'ij chike ri qawinaq. Pa K'iche' k'o ocho pronombres personales y man je' ta ri', man wajxaqib' taj xa oxib' le k'olik, xa are e k'o oxib' pa singular y e k'o oxib' pa plural. Are chi' qb'ij uj, chi' ya plural chik, e k'i chik, uj, qonojel, o qb'ij ix, ustedes, xuquje' qb'ij alaq. Jun rutzil wach alaq kojcha', man qb'ij taj jun rutzil iwach. We kinb'ij iwach tajin kinb'ij ix, we kinb'ij alaq ya ya k'o kib'in che trato formal, xa are waral k'o tinamit kkikoj le lal, kkikoj le alaq y k'o wa' ri man kkikoj taj. Entonces pacha' xub'ij tat Pedro Tambriz, are man kkikoj taj xuquje' le alaq, le la jela', pacha' e k'o wi. Y le tercera persona k'o le e are'. Le e ujachom rib' che le are'. Man unuk'um ta rib'. Qya uq'ij we ri' xa rumal are chi' kujtz'ib'anik. We jun e xaq utukel chik qakojo, k'o mul k'i le qawinaq kkikoj le jun jun glotal che man kuk'am ta b'ik. Kuk'am ta b'ik we xu' le e rech plural tajin qakojo. Entonces, are la' we jun e are', we oxib' chik are wa' ri pronombres personales de la primera persona, segunda, tercera del plural. Je waral k'o primera, segunda, tercera del singular. Xuquje' uj, ix, e are', are la' rech plural. E k'o wi uq'axinem pa pa kaxla'n tzij, kub'ij yo, tú, usted, xa'no ri' chi', él o ella, nosotros, ustedes, xuquje' pa pa are chi' qb'ij alaq xuquje' ustedes. Y le e are' ellas o ellos, o ellos o ellas xa junam. Entonces, kub'ij che kuya'o keqkoj pa kitukel. We xqb'ij in xaq utukel man k'ot pa jun verbo, qatz'ib'aj ujachom rib' on suxik kib'ij ri qachalal ujachom rib' utasom rib' che le tzij man kunuk' ta rib'. Ahora, suche kub'ij chqe che los los kub'ij separados del verbo funcionan como estativos kcha'. Le estativos are taq werib'e, are chi' qb'ij in ajtij, at ajchak, lal ajchak, are ajchak, uj ajtijab', ix ajtijab', ajtijab' alaq, nab'e kb'e we ajtijab' k'ateri' kb'e le alaq. Waral kub'ij alaq ajtijab' kcha chi' xa are chi' revés, ajtijab' alaq kib'an rutzil. Ajtijab' alaq. Jeri' ub'ixik pa la segunda persona. K'ateri' kub'ij werib'e, we kqilo xu' le e koksaxik pa le plural ya man koksax tzij e are' ajchakib'. Xaq xu' kb'ij qb'ij e ajchakib', e ajtijab', e e alitomab'. Qtaya' are chi' kujtz'ib'anik qakoj le e amaq'el le e ujachom rib' che le tzij are chi' kujtz'ib'anik. Xuquje' k'o le le k'ex b'i'aj ruk' q'al b'i'aj como estativos are werib'e, con adjetivos are weri' qb'ij inchom, at nim, lal chom, are' chom, uj nima'q, ix choma'q, choma'q, nima'q alaq, e choma'q. Jeri' ukojik pa kitukelal. We kqilo ronojel ujachom rib' Che le tzij man junam taj kitz'ib'axik. Jun tzij le in, at, uj, are' y jun chik tzij le le adjetivos o le estativos xuquje' kuya'o. Jun chik koksax wi kub'ij chila' ruk' le posicionales kcha', are chi' kujq'ax loq pa posicionales qb'ij k'ex b'i'aj ruk' jun q'alb'i'aj, b'an q'alb'i'aj kcha' chi rib'e posicionales, qb'ij ix q'oyolik, e t'uyulik, in xukulik, e k'o, e t'uyul, e kieb' we kqilo le le pronombres personales waral kijachom kib' che taq le tzij man junam taj kub'ij in ajchak rech le tijob'al, are tijoxel rech ajanel, e t'uyul le winaq pa le tem. Jela' ukojik are chi' keqkoj pa ki pa kitukel. Weta'm taj we k'o jun k'otb'al chi'aj kb'anik chanim pa wi' weri' o xq'aljanik suche keqkoj pa kitukel le pronombres personales independientes jela' ukojik pa k'iche' tzij. Pa kaxlan tzij weta'm taj su ub'i' la pronombres independientes kinchomaj che man je' ta ri'. Are xaq pronombres personales ri' ub'i' are chi' qb'ij yo trabajo en el campo, él es estudiante de tal escuela, ellos están sentados. Chila' kijachom kib' xa are waral jun chik ub'i'. Jun chik ub'i' e pronombres personales independientes. Wene' k'o jun k'o jun kuto k'ate' ri' kujq'ax chik pa le jun chik le kb'ix che pronombres personales dependientes, o sea e b'enaq pa jun b'anoj, pa jun verbo. K'ot jun k'o kuta kanoq? Jeri' pacha' xub'ij Juan Cetino are jewa' ri ke'oksax pa kitukel jela'. K'ot nijun? Xq'aljanik qachalal? Xqach'ob'o, xqak'oxomaj kecha' nik'aj chik. K'ot jun kch'awik? Kinta che Lidia Calva Ixchop kub'ij su ri uchak are kub'ano, kukoj we ri kukoj we in at are. Nuq'ij na Xel Lore. q'ij Lidia. Kinmol si chiriwe kintz'ib'aj. Utz. Are kinkojo chinkib'ij la. Je, are chi' su ri achak kab'ano kincha chawe, su kab'an chub'ixik. Je. Je. Che ri kim che kintz'ib'aj. No, no, xa chab'ij. Ah, xa kin utz'ib'axik. Xa kab'ij. Ah, xa kinb'ij tz'ab'ij ki are ki are kub'ij kim che kyaq kub'ij u cha u ukab' chak are taj. No, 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 xu chab'ij in tajin kinta chawe, su ri achak at. Su ri achak. Su ri nchak in in k'o kuk' ak'alab'. Ajá. Supe. Kinchakun kuk' ak'alab'. Ajá. Utz, su ub'ixik ri a profesión. Kin chpam la institución School de Work. Chpam kinchakun chpam la institución School de Work. Ajá, pero in kwaj kakoj we, in kwaj kakoj le pronombre, kab'ij in ajtij. Ah, ya, xinto's la. In ajtij, in kinchakun kuk' ak'alab'. Utz. Are nuchak, are nuchak, are kink'ut le tz'ib'. Utz. Ki kana jun. No. Utz. No, pit pinjlom jun, xkan ke jun. Utz, xa xach'ab'taj si xinta chawe. Xintao su ri achak kab'ij. Utz, utz, kab'ij in ajtij. Le are Utz, le qachalal xukoj are su xub'ij are nuchak are kinchakun kuk' ak'alab' weta'm taj creo que jeri' xab'ij. Je, je xinb'ij. Je, le are xakojo man aret wi jun are' weri' b'e. Are taj. Are taj. Le jun are' xakoj at are le kuk'am b'i glotal. Ah, are kin are kinb'ij la kinsach b'iq che le kub'ij la che kuk'am jun glotal y kuk'am kuk'am jun. Are chi' kab'ij je' pacha' ta chanim tajin kakojo are kinsach che katcha'. Le are le are tajin kakoj chila' man kuk'am ta b'i tz'ut. We kab'ij Are are tat Francisco katcha' xuquje' man kuk'am ta b'ik. We man kab'ij ub'i' tat Francisco xu kab'ij are xpe iwir. Jachinoq, tercera persona xpe iwir. Él vino ayer. Xu kab'ij we pa kaxlan tzij kab'ij él vino, ella vino, ella trabajó, en vez de de ub'i' ri winaq are kakoj le ella, él, tajin kakoj le are'. Ajá. Ah, je. We kakoj kab'ij ella trabaja. Are' kchakunik kab'ij. Are' kchakunik. Are'. Are' kchakunik. Are' kchakunik. Are' tijoxel. Are' nim winaq. Chila' si kuk'am b'i tz'ut. Kuk'amo. Kuk'amo. Aje, tyox che la nan Lorenza. Utz, maltyox. K'o jun chik tat Gustavo xq'aljanik suche kuk'am b'i tz'ut y suche man kuk'am ta tz'ut. Are la' tajin kinwilo nan Lorenza, jacha le wachb'al k'olik o le ejemplo kqab'ij chech are tijoxel rech ajanel. We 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 wa we we kqab'ij are' enaq we tz'ut uwi' le are'. Entonces le kinchomaj in chrij cher we ajchak le jun o kuq'alajsaj panoq le uchak e le tz'ut pwi le le are' ruk' le chuxkut le e. We kub'ij le ub'i' le wnaq jacha le le xb'ij are tatzi's man kab'e ta chla'. Man kab'e ta chik, je'. Ah, Tyox la. We kqab'ij ub'i' ri winaq, man kb'e ta chik. We man kqab'ij ta ub'i' ri winaq, xaq xu kqab'ij ri tercera persona, chila' kb'e le glotal. Kqab'ij are, chanim kinb'ij are tat Gustavo xch'awik, man kuk'am ta b'ik. We kinb'ij are xch'awik, are xuta kan pwi' le le ukojik le tz'ut, kincha', tajin kuk'am b'i le tz'ut chila'. Xqach'ob'o? Xqach'ob'o, utz. Utz qb'an jun chak pwi' weri' b'e. Man qyat kanoq ruk' le diapositiva kujuto'o rech qb'an le chak. Na Lorenza. Ajchak. Na Lorenza. Xare kpech jun no'jib'al k'ak' waral. Jachin kraj kch'awik? Ay, xa kinb'ij kinb'ij jun. Bueno, wene' kinkoj le in, in ajtukul tzij. O sea, yo soy el comunicador. Waral kink'ex le are' kinkoj e are' le e are' le winaq kikilo. E t'uyul pa xa xink'am uraqanel ronojel. Are' kikilo? Je' e are' le winaq kikilo ya xin. Are' kikilo e t'uyul pa kitem. E are' kikilo. E are' are chi' kinkoj le e are' are chi' le are' are ri de ellos. Utz xinch'ob' taj. Vaya. Ah, ya, plural tajin kakoj. Je, plural. Are chi' soy y después ellos lo ven. Je, ellos. E are'. E are' e t'uyul pa kitem. Jeri' xawaj xab'ij. O are' tajin kikilo. E t'uyul pa kitem. Es que Utz, xare pa le plural, xaq xuw le e qakojo, man kukoj Eh. chi le Ah, tzij. Utz. Xb'eq'ij nan Lorenzo. Xb'eq'ij, utz, Jacinto. La che xare uchanim xmajtaj jab' kuk' y xta'taj chik pero in k'o ural q'alaj taj su k'o señal wuk' ural entonces pero in k'o chi' nan Lorenzo xa tat chik. Utz, Tomasa, utz k'ot qab'ij. K'o ural. Tiox. Kinya jun ejemplo, are xch'aw chanim, jachin are, man qb'ij taj jachinoq, k'o tub'i', k'o taj, are xch'awik, are Tomasa xch'awik, chila' tajin kib'ij sin glotal le jun ruk' glotal. Ahora le xub'ij Jacinto, kuya'o k'omul kuya'o kikoj le e are xepe pa tijob'al. Xare k'omul man kuya taj, rumal la' k'o le jun e rech le plural man rajawxik chik qb'ij e are, e are xe'opanik. Wene qb'ij xe'opanik pa le verbo chik kb'e wi ya man kb'et chik pa utukelal. We xqakoj pa le b'anoj plural chik chila' ya xok b'ik man kb'et chi le e. Utz, in kwaj chan rech man kojsach ta waral are chi' kojch'aw pwi' jun qawinaq, jun urox winaq che man qab'ij ta ri ub'i' y qakoj le are'. We qb'ij ub'i' man qakoj ta chik. We kib'ij are le tz'i' xk'amow b'i le kaxlanwa, chila' xaq jun afirmación tajin kib'ano y man kinb'ij taj chin sub'i' ri tz'i' ni xuquje' tajin kinb'ij kinya ub'ixik chin xk'amow b'i ri kaxlanwa are ri tz'i'. Rumal ahora kinb'ij are are' xch'awik we qto le pronunciación kuta jun glotal qb'ij are are' xch'awik, are are' xyo'w le saqil tzij o qb'ij are are' ajya'l tzij, are are' q'atal tzij tajin qya ub'ixik are are' kuya'o keb' mul jun k'o glotal le jun man k'o taj. Le nab'e k'o taj le ukab' k'olik are are'. Weta'm taj si kq'aljinik qachalal jewa' kojkanaj kanoq chi' ruk' we Nan Lorenzo. Utz, xib'ij. Necherchira kaqakoj le ruk' glotal are chir kaqakoj le k'ex b'i'aj che uk'exwach ub'i' ri ri winaq. We man kaqakoj le le k'ex b'i'aj man k'o ta tz'ut we kaqakojo k'olik are la' xinch'ob'o. Jeri', jeri' Catarina, jeri' we qakoj ub'i' ri winaq pacha' xinya jub'iq' ub'ixik pa kaxlan tzij si qb'ij ella vino ayer, él se fue a trabajar, chila' qakoj tub'i', entonces are la' kiqakoj wi are'. Utz, jeri' Catarina. Mil Antonia. Ah, utz Antonia. Kiwiyej che jeri' xich'ob'o, utz maltyox. Utz, are chi' qb'ij qakoj pa jun pronombre independiente wene kinb'e anqil k'ateri' kinq'ax pa jun chik. Are pacha' we rib'e. Xuquje' are we pronombres personales e k'o waral. K'o we in, at, la, we jun vacío, uj, ix, alaq y we e. We kqilo pa le jun b'anoj, pa jun verbo, xaq man qakoj chik are'. Xuquje' le tercera persona xaq xu qakoj le vacío kcha' waral, man qakoj chik le le are' kb'et chik kuya taj qb'ij karewarik, karewarik kujcha taj. We qakoj b'i le are' man kuya taj qb'ij pa k'iche' karewarik on qatom jun winaq jeri' kub'an che ub'ixik cuando are chi' kraj kub'ij él duerme. Qatom jun winaq che kuya ub'ixik karewarik kcha'. K'o taj. O man k'o taj. K'o taj. Utz ta katatajik. Man utz ta katatajik. We qto man k'o taj. Rajawxik man k'ot jun winaq kb'e waral, rumal la' kub'ij vacío. E k'i kesachik, k'o mul kesach ruk' we ri b'e kkib'ij kawarik kecha'. Y weri' man k'ot kupatanij le jun a waral. Rumal la' are chi' xqil desgloses morfológicos, are chi' xeqtos le le pa le ukab' tijonik xeqil taq le su ub'i' le xeqilo qachalal we kinna'tajsaj la chwe in. Jas ub'i' are chi' xeqtos le tzij, qtos uch'aqapil le tzij? Uk'u'x b'i'aj are taj. No, are chi' xeqb'an le le xeqtos uch'aqapil le tzij. Su ri' ri uch'aqapil le tzij? Konojel ya xkiya lo pa le kichak. Jas ri' jun uch'aqapil tzij? Su ub'i' xqb'ij pa kaxlan tzij? Uk'u'x tz'ib' are taj. Are taj. Morfología. Are chi' xojch'aw pwi morfología, xeqil ub'i' ri uch'aqapil taq tzij. Are ri afijos. Are ri afijos. Are chi' xeqil ri afijos, xqb'ij che afijos. Y waral, ronojel we k'o pa q'eq, rech we ka, we kqilo, we ka k'o waral, are wa' ri ri prefijos. Y rumal la' k'o jun ufunción, k'ate' ri' xeqyaq'noq pa utzal xuquje' prefijos rech we raíz verbal, we in, at, uj, ix, e. Waral xin xin maja' xinya ta pa q'eq we jun. Xuw le e, we kqilo xuw le e le kb'anowik che plural chik waral. Rumal la' kqilo ronojel le pa q'eq pa nab'e are taq la' le prefijos kub'ij de tiempo cha', tiempo del verbo. Xuquje' le k'o pa kyaq are le pronombres dependientes. Suche dependientes xa rumal e k'o pa le chuxo'l le tzij. Man kitukel taj, e k'o chuxo'l le tzij rumal la' e dependientes. Ri kitz'ib'axik pa lingüística are chi' ketz'ib'axik rech kq'aljanik che dependientes koksax we jun we jun guion che pa taq utzal rech kub'ij che k'o na kraj chi ri b'e pa le majb'al y k'o na kraj después del pronombre. Entonces jala' kkib'an che utz'ib'axik le dependientes pa lingüística. Chila' kkanaj wi kanoq. Rumal la' kkib'ij che porque dependen de un verbo. Rojxik keb'e chupam le verbo xuquje' ya xinya ub'ixik k'o b'anoj tajin kintzelej b'ik pa le chak che xaq kintz'ib'aj b'i chanim su qas utz'ib'axik. In kwaj che waral kkanaj wi kanoq che Juana Sanik, che ri qachi'l Tomás Josefa Mateo, ri ya xinsolij kichak k'o nik'aj chik ri kekitos we ri b'e are chi' ketz'ib'anik. We ri b'e ronojel le conjugaciones de verbos man ketos taj. Entonces we kqilo chi' e k'o wi we tiempo, chi' e k'o wi we winaq, chi' e k'o wi raíz verbal y k'o jun sufijo de categoría kecha che are we jun ik. Le raíz verbal xu' le war y le jun sufijo de categoría, como ya xinch'aw pwi afijos, xujch'aw pwi sufijos, y xqilo che le verbo warik jun jun morfema ligada xujcha'. Entonces weri' jun jun ik jun morfema ligada man kuya' taj keqtos kanoq. Pa kaxlan tzij ketasik kib'ij yo duermo. Xa re pa K'iche' ronojel kb'e junam. Suche tajin kinya' kanoq ub'ixik xa rech kwaj in pa le tz'ib'anem rech taq le b'anoj man kujsach ta chik y qatz'ib'aj pacha' le le pacha' le conjugación. Ahora, ri uch'aqapil, o sea le afijos kub'ij chi ri uch'aqapil jun b'anoj juwinaqil. Kub'ij afijos de un verbo intransitivo. Suche kinb'ij intransitivos? Xa rumal are wa' ri b'anoj keb'e pronombres personales chupam, pronombres independientes. Are we k'o chi' in, at, vacío, uj, ix, e, plural xu' le e. Are wa' ri keb'e chupam. E k'o chi nik'aj verbos kib'i' pronombres transitivos. Wa' jun chik ub'anik. We ri b'e are wa' ri kuya'o. Are chi' qraq jun verbo. Qb'ana ri análisis, o sea, qila' la k'o uch'aqapil, su uch'aqapil, jas uwinaq, chanim tajin kqilo che k'o primera, segunda y tercera, e k'o waral, del singular chi' primera, segunda y tercera, del plural xuquje' e k'o chupam we b'anoj. Are chi' kujtz'ib'anik man kqil taj su ri tajin kqab'ano, su ri tajin qatz'ib'aj, su su uwach tzij tajin qatz'ib'aj, chanim tajin kqil uwach le jalajoj taq tzij pacha' ri xqab'ij xqamaj ruk' sustantivo, ya xeqil pa le sustantivos xeqil taq ri afijos, weri' k'o xqil le ech b'i'aj che uch'aqapil le sustantivos, chanim tajin kqil le pronombres dependientes y tajin kqil chik che we pronombres independientes keb'e chupam b'anoj. Entonces, are wa' we X ronojel kub'ij chqech marcador de tiempo pasado. We in, at, uj, ix, pasio y are', are wa' ri sujetos del verbo. Suche kub'ij sujetos del verbo? Xa rumal che ronojel ri kb'anik ri acción chrij ri winaq kqaj wi, man chrij jun ta chik ri winaq, sino chrij ri winaq kqaj wi le acción kb'anik. Xuquje' xintas we raíz verbal we kqilo, rumal ri' man kojsach taj rajawxik kqilo jachin chike uxe'al ri tzij are chi' tajin kujtz'ib'anik, la b'in, la b'en, la b'an, wene k'o nik'aj kb'inik xan b'inik kojcha' man utz ta ub'ixik ri' xa rumal che ri estructura kub'ij xin b'inik, man kub'ij taj xan b'inik, xan b'inek kojcha' ne', man kuya taj suche xa rumal we terminación we kqilo we sufijo ik kcha'. Entonces are wa' ri uch'aqapil jun b'anoj, are wa' ri uch'aqapil jun b'anoj we kqilo kajib' k'o wi y e k'o chrij ri nik'aj, xa are we nik'aj ri' tajin keqilo ronojel intransitivos kecha' che. Suche intransitivos xa rumal xa jun uwinaq, xa jun uwinaq k'olik, xu' le sujeto k'o chupam, man k'ot chi jun chik. Are wa' qachalal weta'm taj si we k'o k'o k'axk'olil chrij we ri b'e xuquje' kub'ij Nan le Lorenza. b'anoj uwinaqil. Nan Lorenza. Utz. Le verbos Chab'ij la. intransitivos are la xa jun. Je'. Xa jun uwinaqil k'olik tat Gustavo. Chi' kub'ij, Los verbos intransitivos son palabras que marca, marcan únicamente el sujeto, cuya acción no pasa a otro objeto o persona. La acción permanece en él. Lleva afijos de flexión. Are chi' kub'ij afijos de flexión quiere decir unuk'um o utiqom rib' ruk' le tzij man kutzaq ta kanoq xaq flexión, xaq cambios xuya'o y k'o ruk' k'o pa le tzij que indica el sujeto kcha'. Y que pa, pa gramática normativa xuquje' ub'i' juego absolutivo, wene' itom k'o mul kb'ix chaqe are wa' ri juego absolutivo, juego ergativo kecha'. Le juego absolutivo are le verbos intransitivos o are le b'anoj le xa jun uwinaq. Y le clave chi' kujsach taj che are le pronombre personal keb'e chupam. E k'o nik'aj chik, maja' kojopan chila', le nik'aj chik are keb'e le, le juego ergativo kecha che. Entonces chi' man kujsach taj ronojel le kuk'am in, at, are, are, are la' le verbos intransitivos. Le ub'anik conjugar, o sea, le retz'b'axik kub'ij che k'o le k'o le tiempo pasado kb'an ruk' kk'utik che chinchike ri q'axinaq chik ruk' le jun X, le pronunciación x, xuquje' ruk' le K, le tiempo presente, y le futuro kk'ut ruk' le K más na. Are la' le ukojik. Ahora, wene' kib'ij chanim su ri tajin kub'ij kecha'. Entonces kqil chi ri b'e ri ukojik pa jun pa jun b'anoj wene' kinwilo. Pacha' chi ri b'e. Chi' k'o we tzij okik y petik. K'o jun kusk'ij le tzij okik kinya le q'ij che. K'o jun kusk'ij le tzij okik. Kinsik'ij ko in. Utz, utz. Xinokik, Xatokik a xokik xujokik xixokik xok alaq xi'okik. Utz. Su q'ij e k'o wi. Le q'ij k'o pa Tiempo conjugado. K'o pa le q'ij ya xb'antajik qeche tiempo pasado. Je', jeri'. Le q'ij uq'ijol le le b'anoj le le ya etz'b'em chik waral, le etz'b'em chik we kqilo, k'o chik le q'ij le ya q'axnaq chik are kb'anow le le X pacha' xib'ij le x. K'ate ri' k'o le winaqil we kqilo ronojel le k'o pa q'eq are la' le winaqil. We jun plural we kqilo k'o jun glotal che suche k'o jun tz'ut. Wene kub'ij Jacinto chqe suche k'o jun tz'ut chi'. Suche k'o jun tz'ut chila' xa rumal chila' pa le qatzij are chi' kuriq keb' kiriq kib' keb' uk'u'x tz'ib' vocales entonces chila' ya rajwaxiik qapaq'ij ruk' jun le tz'ut jela' kub'ij chupam le normativa ronojel la' le jawi' kuriq wi rib' le keb' vocales pa qatzij rajwaxiik wi qakoj wi le le tz'ut. Jeri'. Maltyox. Jeri' xa rumal che we tzij kmajtaj ruk' vocal we kqilo okik kcha' are chi' qatz'ib'aj waral como xqb'ij che le raíz verbal rajawxiik are kb'ek we kqilo man uk'exom ta rib' pa ronojel taq le tzij le ya xeqtz'ib'aj okik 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 k'olik xuw chi' xa xinsach in xinkoj le o kub'ij okik k'o ronojel rumal la' are chi' xojopan waral man kuya taj xuquje' qtzaq kanoq le e k'o qawinaq kikib'ij xokik o xi'okik o k'o mul kikoj i waral y man man je taj weri' are le e suche le reglamento rech le pronombres independientes kub'ij che are le e rumal la' xas e k'o chila'. Xuquje' pacha' xub'ij ri qachi'l Jacinto xa rumal k'o keb' vocales pa K'iche' man k'ot diptongos rumal la' xqab'ij che k'o le k'o le tz'ut rumal la' koksax le tz'ut. Are la' qachalal tzij jeri' we kqil pa we jun chik le petik le plural kepetik chila' man rajawxiik tz'ut che suche xa rumal jun consonante k'o chq'anoq pa utzal xa rumal che kub'ij chqe che pa le pa le gramática kub'ij che consonante vocal consonante vocal jeri' ri ub'anik y rumal la' k'o qawinaq kesachik kib'ij pa le tercera persona rech chirib'e wene kkib'ij kapetik kapetik kecha' kikoj le a xa re le a chi' vacío tercera persona vacía man k'ot kb'ek xaq kpetik wene k'o jun k'ax kkiraq chi ub'ixik are chi' k'o doble k k'ax kkiraq chi uch'awxik kajcha' pronunciación are chi' kkikoj we kikikojt le a xa re man kb'e taj le regla kub'ij che man kb'e taj xa rumal che tercera persona vacía waral chi' kta'tjik o sea se sobreentiende que la tercera persona está en el verbo k'o waral xa re man ktz'ib'ax taj we jun vacío jun signo de vacío man ktz'ib'ax taj xaq xu kya' kta'tjik che k'olik are la' Nan are la' Lorenza, ek'ula ruk' le le xokik kakoj la le o chila' ula we we kqesaj xkik kcha la y man je ta ri utayik. Ah, je, kok le o, suche kok le o, suche kok le o kb'ij la. Jela' xokik. Je, suche kok le o kb'ij la tat Gustavo. Y Suche we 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 qakoj le o utz utayik xokik man qakoj taj xkik jeri kaq'ax chech ukab' ub'i' winaq le kinta chi' kak'extajik le uch'ab'al. Je, utz. Man kutzaqt kanaq suche xa rumal we raíz verbal We kqilo ri uxe'al le tzij waral, okik. Okik kcha' wa we okik k'o pa ronojel. Okik, okik, okik. Xu chi ri be man xinkoj ta pa kyaq we jun o. Okik pa ronojel. Chi rojxik kb'e okik, okik, okik k'a k'isb'al re. Xa junam we chi ri b'e petik, petik, petik man kuk'ex ta kanoq. Xu kuk'exo, kutzaq kan le ik are chi' kqab'ij xok la. Man kuya taj kinb'ij xokik la, xokik alaq kujcha taj. Xok la. Are chi' qkoj le b'anoj pa jun tz'aqat chomanik, kutzaq kanoq le le ik, le terminación ik, Xuquje' je kub'an waral suche xa rumal k'o chi jun tzij más. Su kib'i' wa we ch'aqap taq tzij ri b'e? Ya xeqilo. Ya xeqilo su kib'i' we ch'aqap taq tzij. We xok la, we la y we alaq. Su b'i'? Jas ub'i'? Le pronombre kojta che. Pronombres posesivos. Pronombres, Pronombres posesivos, ajtij. Pronombres posesivos. Le kna'taj in chwe na mat k'are la le enclítico. Are el enclítico, je', are wa ri enclítico xqab'ij xare ri ufunción pronombres personales, segunda persona. Xare jun singular, we la singular, we, we alaq plural. Man kojsach taj weta'm taj chin ri xch'awik, xinwil taj. Ri xub'ij che pronombres posesivos man kujsach ta chila'. Ri pronombres posesivos are ri ya xeqil pa le jun miércoles kanoq y man are ta wa'. Man kujsach taj. We ri' ub'i' pronombres personales. We qb'ij ub'i' we ch'aqapil xincha' in, o sea we Uch'aqapil tzij wa' we ri b'e, rumal ri' are ri xinto y are xub'ij tat Gustavo, are le enclíticos. Enclíticos xa rumal rachi'l le tzij y ujachom rib' che le tzij utz'ib'axik. Jela' kb'an che utz'ib'axik. Man kojsach taj chin xb'in pronombres posesivos, we ri' pronombre personal, segunda persona y segunda persona del plural, jun singular, jun plural. Xqato' qachalal rech man kojsach taj e ri pronombres posesivos xqab'ij che are ri' mi, mi, tu, su, nuestro, de ustedes y de xsach chwe. Su taq ri xqil pa ri miércoles kanoq. Ri ub'ixik pa kaxla'n tzij, pa K'iche' weta'm, xa are pa kaxla'n tzij xinsach chik, pero are la' le mi, le tu, le su, Le nuestro y le jun chik kinito' alaq. Are chi' kib'ij De ustedes, de ellos. De ustedes y de ellos. Are ri' ri pronombres posesivos. Man are yo, tú, él, nosotros, vosotros, kujcha' pa kaxlan tzij, man are taj pronombre personal tajin kqil waral chanim. Utz, man kojsach taj qachalal, si no kojsachik y qatikel qsach qib' chupam we qatzij y man je taj. Xu qsolij, cheqsolij ri diapositivos e k'o kanoq ri diapositivas che qb'an pa ri miércoles, cheqsolij y kqilo su ub'i' ri nik'aj y su ub'i' we nik'aj chik. Qetam che k'i tajin kqilo y rumal la' tajin kinb'ij che ri kqal ri tajin kqab'an ruk' we gramática normativa xaq jun jun q'axinem, xaq jun jun una'tajisaxik, xaq jun repaso kojcha che. Are la' wene' kinuto' lo jun kqab'an le tzij xaq kaqab'ij ruk' le tzij elik, jun kinuto'o? Qab'ana' le etz'anem retz'ab'exik we tzij elik. Utz ajtij ruk' la elik, xinalik, xatelik, xel la, xelik, xujelik, xixelik, xel alaq y la jela' ajtij. Jela', le k'isb'al re? Xe'lik. Xe'elik, utz. Kuk'am itz'ut xuquje' xe'elik. Xixe'elik. Waral xel alaq. Xixela.